Ӗлӗкрен кӑрлачӑн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 19-мӗшӗччен яшсемпе хӗрсем улаха пуҫтарӑннӑ. Шӑпа пӳрнине пӗлес тесе юмӑҫ пӑхнӑ. Халӗ те пур унашкаллисем. Юмӑҫ яни чӑна килет-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир те паян ӗҫтешсемпе пӗрле авалхи йӑла-йӗркене аса илме тӑрӑшрӑмӑр. Раштав уявӗнчен пуҫласа кӑшарниччен юмӑҫ пӑхнӑ ҫамрӑксем. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче ҫӗрле вара малашлӑх пирки уйрӑмах тӗрӗс пӗлме пулать тесе шутланӑ. Ҫамрӑксем улаха пуҫтарӑнса карта шутланӑ, ҫӑпата, ҫӑматӑ ывӑтнӑ е тӗттӗм картана тухса сурӑх урине ярса тытнӑ. Чашӑка шыв тултарса унӑн йӗри-тавра хӑмла, тырӑ, хут, кӗл хунӑ тата черкке лартнӑ. Тырӑ е укҫа пулсан пуян пуласса, кӗл чухӑн, хӑмла кутӑн, хут вӗреннӗ ҫын черкке умӗнче чарӑнсан вара эрех ӗҫме юратакан ҫын пуласса пӗлтернӗ. Сурхури эрнинче ачасем те килте ларман. Вӗсем килӗрен ҫӳресе ҫынсене ырлӑх-сывлӑх, телей суннӑ. Вӗсене уншӑн аслисем тӗрлӗ кучченеҫпе сӑйланӑ. 2018-мӗш ҫулта пире мӗн кӗтет? Ҫакна пӗлес тесе эпир те хаваспах юмӑҫ яма пикентӗмӗр. Кӗнеке вуласа, ҫурта ирӗлчӗкне сӑнаса тӗрлӗ пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Ман кӑҫал мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланать-ши? Мӗн кӗтет-ха мана 2018-мӗш ҫулта? Уйӑх ҫути ҫутӑ ҫутатать иккен. Ун ҫутине курма та пулать иккен. Ман ӑша савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Олеся, ман шутпа, ку ӗнтӗ сана савни чӑннипех те юратнине пӗлтерет. Питӗ лайӑх. 2018-мӗш ҫул мӗн ырри илсе килетӗн-ха эсӗ ман валли? Ман пурнӑҫра 2018-мӗш ҫул мӗнпе паллӑ пулӗ-ха? Ну, Таня, кӑҫал туя каятпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал пӗри хваттерлӗ, тепри мӑшӑрлӑ пулӗ, виҫҫӗмӗшӗ чикӗ леш енне канма кайӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ҫемйине вара ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килӗ. Малашлӑх пирки пӗлес тесе ӗҫтешсем пӗлтӗр те юмӑҫ янӑччӗ. Надежда Яковлевӑна, сӑмахран, ҫурта ирӗлчӗкӗ ача ҫуралас пирки пӗлтернӗччӗ. Юмӑҫ пӑхни чӑна килчӗ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче ӗҫтешӗм пепкеллӗ пулчӗ. Настя Алангинӑн ҫӑра тухнӑччӗ. Иртнӗ ҫул унӑн тусӗ чӑн та ҫӑмӑл машина туянчӗ. Юмӑҫ яни сиенлӗ мар. Ӑна вӑйӑ евӗр йӗркелени уйрӑмах хавхалантарать. Унсӑр пуҫне ҫакӑ малашлӑх пирки ӗмӗтленме те лайӑх сӑлтав. Ҫавӑнпа та юмӑҫ ярӑр, анчах кайран ҫылӑхсене каҫарттарма ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.